Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ni kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Tabi bala menyadi begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Au meri selamat lemai sereta meri selamat belelak mega ba ujung minggu ungkup ke sehari tu kena ke hari enam. Nama enda kini pengawa au tauka perambu ke bisi dipejalai ke kitai sehari tu tadi arap ke bejalai enggau mujur mega ari pagi datai ke lemai. Sama meh kitai enti nyaga pengerai diri empu. Pengelikun diri empu, diri sebilik pia mega orang bukai ke beserimbai pendiau enggau kitai. Ya, baka selama mega lemai tu kitai deka begulai baru mendingka tampung ensera kitai iya nya ensera ringkai tempalai lemai kitai baka ke lemai tu mega ba tusun ke lapan. Au aku deka meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke aaa meruan datai ningaka ensera kitai kenyau ari tusun keterubah suba baka ke lemai tu mega udah datai ba tusun ke lapan agi nyampau agi. Pejalai ensera kitai tu au laban aku mega enda nemu ni maya ensera tu ketembu tadi laban aku sigi enda ngudah ke bala kitai nya menya tadi taja pan aku empu ke nengkebang aku empu ke mega nusi tang aku enda nemu ni nangka ujung iya laban ensera tu munyi ku aku nitih ke pejalai enggau penerang runding aku lebuh ke nampung ensera kitai tu enti sema ditulis tadi. Tauka dibacha nya mai ga enda pia kada enda nyuka abis pia ku jaku tantu empai temu ah. Nya nya alai arap ke bala kitai tadi semampai teperindang taja pen seratu semina digaga ditempa aku pia aja nyadi ke pemerindang lemai kitai nengah channel YouTube Anak Temuai. Au meri besai terima kasih mega ngagai bala kitai ke udah like Sereta komen mega pia mega share ba channel YouTube tu au. Mayuh bala kitai komen peda aku tadi nya alai enda ulih di selinting aku siku-siku enda ulih di tuju ngagai siku-siku bala kitai minta ampun au. Terima kasih terima kasih mayuh au laban nya nunjuk ke bala kitai tadi meruan nyukung channel YouTube enda tumai tu nyadi ke palan ensera kitai lalu aku ngunaka ulih ngelimpang ke awak aku magi awak aku ke lantang tadi endur aku Ah, nyerita ka kitai ensera. Ya, lalu berengkah kitai au. Ah, nyadi lemai kemari ba tusun ke tujuh aku ngeleka ke kitai senentang pemindah tudah ringkai deka ngiga reta, deka ngiga pengeraja menya kelebih agi begiga ke tajau ngambi ke nya tadi. Bisi dikena iya. Ngisi ukum meka udah diletakka tuai rumah Jabu lebuh iya ke agi mit suba. Agi kitai ingat pelaba ke aku. Nyadi sigi tajau tu kena nganti siku babi, enti dua iku mega babi diganti mega enggau dua igi tajau lalu baka nya mega enti sema iya mayuh agi. Laban ringkai tu lebuh ke agi mit tadi tengah makai utai bukai aku ensera nya. Tak makai atau babi tak dibubuk ari perut tu. Tak tau aja ke dempa. Tubuh enda. Au laban ke udah ke dipadah ke apai iya mega udah datai ga maya enda sigi patut awak nuan tu tadi nguing diri empu laban nuan ditu nyudah berangkat bujang. Pia ku apai tadi. Au nama agi ga nurun tudah ringkai tu diulu ke ukui siku ukui lelaki ke digaga ke iya nama Ugam. Laban tak chelum apus semina mata enggau ngeli mah kaki peli-peli tampak dipeda tau. Ba endur bukai enda sigi chelum ukui tadi. Haa bejalai seduai kenu betunda udi Ugam endang sigi ngulu ke iya berari tadi. Tang sekumbang seduai ke bejalai nengah kampung tadi, Ugam mungkal nadai nyala. Lalu enda mega ngetu, nya alai tak dibai iya berari metudah ringkai tadi bejalai. Nibuh ke utai bukai nya. Lebuh maya hari malam pen dibai Ugam tu bejalai ga enda ngetu enda tinduk seduai. Nyadi tudah ringkai tu nadai ga mih jaku laban endang segi arap ke Ugam laban iya ke melaba mega kada enda ukui tu mah Ugam tu mah ke diasuh apai ngulu ke aku bejalai. Pia ko runding tudah ringkai. Au nyadi angkat deh hari siti dia deh ringkai tu tadi. Ika diulu ke Ugam tu tadi bejalai. Dia da seduai benung melunggang munggu sigi. Lebuh seduai ke baru ka melunggang mah. Dia da ringkai tu bisi tersium ke bau asap. Tak bau tunu kayu meh nya. Enda nyalah baka bau orang ke nunu umai. Iya meh seduai nyudah datai di baruh nya din udah melungga munggu tadi. Endang sigi amat ah bisi dipeda ringkai tu amau deh tauka kutu api tadi terebai dipuput ke ribut. Lalu berunding tudah ringkai nyadi ugam lalu ngetu mega dia. Apuh. Enda patut orang di menua tu bumai. Nama tudah ngelebus dah maya kada enda bisi penusah orang di kandang menua tu. Enda patut ga nunu ngemalat nya. Pia ko Ringkai bejaku kediri nengali nyadi uga enda bemunyi tak kuit kuit iya nama utai tadi nguyang kia ke belakang malik ngagai Ringkai. Nyadi ugam tu tadi ke bendar iya enda sigi deka ngemai Ringkai tadi bejalai berari enda ngetu tau enda nemu lelak ukui nya. Ba iya chukup nyelai ukui nama nya kini. Ukui antu nya igat pia ko kita engka kini au. Dinga datai ke abis ensera kitai tu ngambi ke nemu sapa ugam tu ke bendar iya ukui chelum ke ngulu ke ringkai. Au bejalai seduai udah nya nguji ngiga kini ke tunga kuing palan tauka endur ke angus tadi. Nyau pemuas seduai ke bejalai dalam babas nya din di puak kampung meh nya. Nya baru seduai rembus di kaki bukit sigi. Enda jauh ari kaki bukit nya mua ke kanan nya baru ringkai meda tak benung nyadi enda rapi makai rumah panjai orang. Tak benung iya mau. Nyadi perabung tu tadi enda sigi udah nadai agi. Atap pen pia mega ruai nadai agi. Semina makai tiang ke bedau nya aja mah. Tak teketup aja munyi perin deh. Laban ketebal agi perin tu dikena orang rumah panjai ke dia tadi gaga ke rumah. Meda ke bekenya tadi lalu mansang tudah ringkai nyadi ugam tu entudi ari belakang laban nyu takut meda api nadai enda ngemau nya. Datai dia tadi dia dia nguji ngiga engka tak bisi tepeda ke orang ke ngempu rumah panjai ke benung angus nya. Tang meko ensera mungkal nadai orang nya dia. Siku mega nadai. Utai ditupi mega nadai beyak ke nya manuk, babi enggau ukui mega nadai dia. Kini meh orang ke empu rumah panjai tu. Kada enda dulih ke munsuh magang sida tu. Pia ku Ringkai. Nyau pemuas iya tu tadi ke segap-segap sebelah nya tanda semak laban ke angat dibanding api. Dia dia lalu ngemai tudah ugam tu mupuk baru ngejang ke tembawai angus menya enda pia. Aa bejalai seduai kenu ngili sungai seduai. Angkat deh lemai nya tampai ga sumba silau selah kelala agi nyengala ga utai dipeda sebelah babas din. Dia seduai perlu rembus ba nanga sungai. Iya meh seduai tadi nuntung di nanga datai ba kerangan di nanga sungai nya dia. Dia du ugam pelalu nyalah tak ngai badu badu ugam tadi ke nyalah bendar amat baka ke bisi utai ke di peda di rara iya. Nyadi ugam penyalak tu tadi muak ke ulu di nanga sungai dia. Nyadi tudah ringkai ti dudu ai dia pia ke ngirup ai nyedia ngetu belelak ne. Tak baru iya ugam tu tadi ke ngemai ngetu. Au meda ugam tu tadi ke bendar amat nyalak ari ke nyau mupuk lemai dia da ringkai lalu ngerara. Nya iya ugam. Iya nama utai salak nuan ngemendar nya dah. Nama aku tak nadai meda jelu ditu. Umbas nya. Anang nyalak agi. Lemai hari tu. Uji tak duduk ditu enggau aku nya. Pia ku iya nganu Ugam tadi. Nyadi Ugam tadi nyunda ibuh ke rara ringkai iya. Nyemaja ngansak iya kulu ke agi. Tunga kulu ke mah laban nya nanga sungai. Lalu dititih ke ringkai udah nya angkat ari penuduk ari kerangan. Iya mah lebuh maya iya ke semak Ugam tu tadi nya baru iya meda bisi orang benung mandi di tisi kerangan dia. Peda ringkai tu tadi mayuh amat orang tuai. Sida ke indu mega bisi, ke beranak mit mega bisi tang orang lelaki Eka endang sigi besai tuai menya jeku kitai agi regas semina betubuh dua aja dia dipeda iya. Bisi 20 iku sida dia. Nyadi sida ke mandi tu tadi enda ibuh ke ugam ke nyalak. Au laban sida nemu ukui tadi enda nganu semina nyalak ngerara pia. Au lalu mansang tudah ringkai ke iya lalu nanya Apai tuai orang siku dia ke benung duduk iya ngemata ke bala sida serumah ke bukai benung mandi iya. Nyadi iya ti tak duduk atas batu de kaki nyu beluit baka nya duduk nya pia ke ngurut ruku gentu lemai nya. Datai dia lalu nanya ringkai. Aya orang dini kita tu aya? Nyadi aku tu tak baru datai ditu. Nya nya bendar amat ugam aku nya nyala kita. Pia ko Ringkai nanya lalu duduk ai ngerimbai apai tuai re nya tadi. Lalu nyaut apai tuai re nya tak semadi gamal ai buah ke nyaut tudah Ringkai. Enti sema kitai ulih meda mega tak berupai gamal iya tu tadi tusah ati. Au deh igat nyadi kami tu kengka tu mah kami ke agi bedau idup. Nyadi rumah panjai kami igat dulu nya dia udah dialah ke munsuh tak ditunu orang. Sapa nuan deh igat? Pia ku iya ke nanya Ringkai. Au nyadi aku tu aya benama Ringkai datai ari menua Nanga Jerijih. Enda sigi belelang aku tu aya. Enda sigi bejalai diri. Tang tu nya nyau rembus lalu betemu enggau kita. Pia ku Ringkai. Au macham cherita seduai lemai nya. Lalu lemai nya mega dia dah baru Ringkai tadi nemu Sida nya mah eka empu rumah panjai ke angus dipeda seduai ugam lebuh seduai ke mansa melunggang munggu tadi enda jauh kaki bukit sigi mega enda jauh ari nya. Sinu ringkai meda sida dia kelebih agi bala anak ke mit-mit ni ke baru ada mega dia nyabak mega laban ke enda meruan tu diau jadi enda jauh ari tebing sungai ke atas ke mimit bisi digaga sida dunju. Au langkau arau ko kitai. Nya malai ke ngenduh malam nya. Empai temu kini ke tunga agi ngerari kediri empu pia ku jaku. Au nyadi tudah ringkai lebuh hari ke nyau malam mega iya lalu ngemai ugam bemalam begulai enggau orang rumah panjai nyedia. Udah ke tembu ngintu diri mega lemai nya nadai nya meruan tai ke dempa. Tak ngulam upa pantu menya dia nya. Nya mutai ke dempa. Laban mungkal nadai utai ke tinggal semina tubuh murus tu tadi lebuh ke ngerari ke diri empu lebuh rumah panjai ke dialah ke orang. Au malam nya nganti mata ke ka tinduk tadi dia da ringkai bisi ngerandau aki tuai nya iya ke ngerandau iya dulu ari nya di kerangan mega. Nyadi malam nya mega dia deh aki tuai tadi bisi madah ke ringkai utai munyi tu deh iya. Nyadi igat nyadi nuan tu dipeda aku ukai orang sengapa. Nya alai. Enggau mua malu maku tu ke nanya nuan. Kati ko nuan dah. Ulih tau ke enda kini nuan nulung kami serumah. Ni buah ke utai bukai meh igat. Ngambi bala kami serumah sida ke indu-indu ika ditaban ke munsuh. Enggai ke sida nyau nyadi ulun tauka dibunuh sida. Mayuh igat bala sida ke indu sida ke dara ditaban ke munsuh rari. Pia ku iya nanya Ringkai. Lama Ringkai tadi enda bemunyi. Kebuah pia laban iya ingat ke nama tuju pejalai iya ke bendar iya. Nyadi iya tu tadi ke mindah tadi enda segi enggai ngerindang diri pia ku jaku. Tumu agi itu tadi tetemu ke reta, tetemu ke tengkira tauka pesaka kelebih agi tajau tumu agi gia pulai ke menua sida iya empu di nanga jerijih. Tang tu orang nyu minta tulung iya. Nyau kelama tadi nya baru ringkai tadi nyaut. Nyadi aya pejalai aku tu enda segi agi jauh. Enti nitih aku segi enggai ngerendang diri aya. Tang mah. Aku enda segi dulu nyaup kita aya nyu kasih aku meda Kita serumah nyu nadai endur diau nyu baka ke nadai menua. Nya alai. Padah ke aku maya sapa munsuh ke ngelaban kita dini mega menua orang nya deka ngalahka rumah panjai kita. Jauh semah pia ko ringkai udah nya. Au berupai tampak gamal pai tuai re nya enggau sida serumah ke bukai dia. Nyadi sida ti tak duduk nunga unggun api ke udah dipenyadi ke sida tu. Nyadi sida ke indu-indu ke bana mit tadi lama udah ninduk diri empu. Au laban ke enggai ngasuh bala anak tu tadi nebah nyawa nyabak kini enti sema dinga nyabak malam hari. Sigi Enti nadai nasit sigi ditemu munsuh sida dia sigi tai diulih ke orang baru pia ku jaku tadi. Au nyadi ga lantang mati laban udah ninga jaku nuan ke munyi nya. Nyadi menua munsuh ke ngalah ke rumah panjai kami enda jauh igat. Enti nuan ngili ai sungai tu di nanga setengah hari menuan. Ti enda mupuk pagi nyertai tengah hari di menua orang dili nyadi. Nyadi menua orang nya igat di kangau ke orang Wong Genilau dia meh menua orang nya endang sigi suah sida tu tadi ngachau ngeregau ke menua kami ke ulu kitu. Tang kami serumah kami di menua tu enda berani laban sida di menua nya enda sigi bisi utai ngaruh. Pia ko Pai Tuai nya tadi madah ke tudah ringkai. Tau ninga munyi nya tadi dia da ringkai lalu betanya mega sekali ke nya tadi bisi kini orang ka ngulu ke iya. Au. Enti enda jauh aya manah meh nya. Tak pegila ga kitai nurun. Sapa kita serumah ke ulih ngulu ke aku deh. Pia ku Ringkai. Au nadai bemunyi siku sida nya dia. Takut ke bendar iya. Enti sema enda takut enti sema kering udah enda ngerari kediri empu enda pia nya. Tang tu tadi dipinta Ringkai ngulu ke iya mega pegila. Napat ke menua Wong Genilau nyadi. Au meda orang rumah panjai ke nyu nadai nyaut siku dia da ringkai lalu meri pemutus jaku mah senentang peminta orang nya ke minta tulung. Au enti pia aya nadai mega jaku tak nyendiaka aku perau mah kita pegila. Pegila mah aku mupuk. Tak ni maya aku datai maya tang kita anang mindah ke bukai nganti di nanga sungai tu ditu. Pia ko Ringkai udah nya. Au nyadi bejaku ini tuai orang siku tadi. Engka tak dipelaba ke kitai tadi bini apai tuai orang nya mah. Ukai iya tuai rumah. Apai tuai orang nya au. Lalu bejaku iya. Au nyadi gat nyau empelah ga aku. Ngai enda nyelepak randau kita. Nadai ketuai kami gat. Nyadi tuai rumah kami nyudah parai laban ke udah dialah ke munsuh. Nyadi aku tu bini tu rumah kami mah. Lalu pia mega igat kami serumah tu nadai minta utai bukai ba nuan. Lalu mega nadai mega utai ke patut dikena Nadai utai diberi ke nuan enti sema nuan dudi hari mujur ngambi kami serumah nya pulai baru. Nya alai gat ngambi ke nuan nemu tu mah semua kami serumah ke bedau lalu sida sama bela ninga magang jaku aku. Enti sema nuan igat mujur ngemai bala sida ke indu-indu nya ke ditaban ke munsuh pulai semua reta tengkira kami serumah Eka udah di taban ke munsuh mega sigi diambi pulai lalu diberi ke nuan mega. Pia ku indai tuai nya tadi nya. Au. Nyadi tudah ringkai gaga ati iya dia. Apu. Bayak mah enti udah ba ketu. Nya iya ngambi aku enda lama ga belelang. Arap ke chukup mah renta tengkira sida serumah tu ditu dibai ku pulai kena ngisi ukum aki ti rumah Jabu. Pia ko runding tudah ringkai nya malam nya. Au laban hari ke nyu majak laun dia da sida sama niki ke langkau lalu tinduk mega. Nyadi ringkai tu tadi enda enggau tinduk di langkau laban kena umbas ne. Laban langkau arau mit amat digaga sida tadi. Nya alai nadai beleman peda ta lalu nyandiah kediri empu ah. Ba bandir kerampak sepun ke bisi tumbuh aba endur nya dia mega. Lalu datai mega ugam ta kuit kuit nya. Peda ta ngali diri empu engkelung diri dia deh. Ba selepak pah tudah ringkai lalu tinduk seduai dia. Au nyadi malam nya lebuh ke tinduk dakong sera. Dia da ringkai bulih kenyap betemu enggau orang lelaki siku eh ke enda dikelala iya. Nyadi ba kenyap ringkai malam nya, dia da orang lelaki tadi bisi madah ke iya utai munyi tu deh. Unggal. Enda ibuh ngiruh diri nuan nulung sida nya. Laban nya sigi ukai tuju pejalai nuan. Pia ku orang lelaki nya tak nganu munyi lebuh ke bejaku enggau Ringkai nya alai lalu nimbal ningkai aaa Ringkai tu tadi. Bah iya sapa nuan bangat berani-rani nagang aku deh. Tu udah manah aku ka nulung orang amat orang nya nadai besangkut paut enggau aku. Tak ni ko aku mah unggal. Iya sapa nuan dah. Ti sema aku enda nitih ke jaku nuan. Nama utai ke nyadi dah. Pia ko ringkai ga nganu tadi. Eeh unggal. Tak pending ke nuan aja meh jaku aku. Enti aku nyebut anang, tau anang nuan ngereja. Enggai ke nuan enda nemu aku ngelala apai nuan Raja Buau. Nya alai nuan netau enda nitih ke jaku aku. Kingat ke nuan unggal, anang nuan ngalah ke menua wong ke nilau. Enggai ke nuan bulih penusah ila. Pia kurang laki nya. Nyadi tudah ringkai tu pedis amat ati iya. Ba kenyap iya mega tak singin asai ati tadi. Ka nangkap siku nya lalu ka nanya mega sapa nuan ke bendar iya. Ka pia da iya laban siku nya madah ngelala apai iya. Antu gerasi papa dia Raja Buau. Tang mah siku tadi. Peda iya lalu nadai agi ah. Tak lesap nya nadai dipeda mata agi. Nyadi seduai tu tadi ke betemu ba kenyap tadi endang nadai ba endur bukai matang di nanga sungai. Tak benung bediri degi-degi seduai adi kerangan. Nya. Nyadi tudah ringkai laban chukup ringat nyau tedani laban ke ngasai ke jari diri empu pedis lebuh ke mukut batang kerampak nya dia. Nyau guyat-guyat ah pun kerampak dia lebuh ke dibukut tudah ringkai. Nyau tedani rumah panjai nyau bisi nyabak bala anak mit nya dia ninga utai nginggar nya. Oh nyau begau sida de. Jadi ringkai pun au tu tadi pen lalu tedani ga iya. Lebuh iya ke tedani tadi iya nadai meda ugam ke tinduk ba selepak pah iya. Ya. Keni ke runding bala kitai bisi ninga tampung sera kitai ba tusun kelapan baka ke lemai tu. Sapa enda kini orang ke ngerara enggau nagang ringkai tu ari ke ngalahka menua Wong Genilau. Ba ambi ke orang ke dara tadi sida di menua ke udah di alah ke munsuh nya. Iya ngelala apai Ringkai ngelala Raja Buau orang nya. Kini mega penunga Ugam dah. Nya, ba iya. Ba tusun kelengkan tu ila kita deka nemu au laban pia mega ensera ringkai tempalai lemai kitai baka ke lemai tu kira ke au dilengka dulu nangka tu. Nya, ba iya agi belala bala kitai enda pia. Ya sigi baka iya ke ba iya ensera. Anti aja meh tampung iya au nya alai anang anang ingat subscribe tauka langgan channel YouTube enda temai tu ngagai bala tai ke empai. Ngambi ke bala kita tadi ulih ninga ke ensera ringkai tempalai lemai tu datai ke iya abis ila laban ensera tu munyi ku kala madah semina ulih dininga nengah chara betusi ke beketu tadi sereta semina dikeluar ke ba channel YouTube Anak Temuai tu aja. Nya. Ya bala wai nyadi meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah datai nunga anak temuai duduk di ruai. Au ninga ensera kitai baka ke lemai tu taja kitai begulai enda lama nganti kitai ke begulai baru mega bawa ke bukai uhh nangkan ke tu ila au. Ya meri selamat malam ngagai bala kitai semua selamat belelak mega baka ke sehari tu kena ke ujung minggu hari enam enda pia lalu pegila mega hari minggu. Agi mega bala kitai tadi diau di pelaba ka aku. Nya alai sama kitai tadi nyaga pengelikun pengerai diri empu diri sebilik enggau orang bukai ke beserimbai pendiau enggau kitai mega. Au ya. Nya aja bala wai nyadi selamat malam mupuk aku. Terima kasih. Ooh udah abis dia agi belala amat magi sida enggau ini sida tu dinga. Datai baru ila nya semua rau pergi ke kitai ensera enggau jerita.